Massa Amalu Milisa. Azul fell-ak. Amek i m-qqaren? Amalu Milisa, isem-iw n tẓuri, Tajeǧǧigt n Meɣres. Tajeǧǧigt n Meɣres. Iwacu tajeǧǧigt di Meɣres? Tajeǧǧigt di Meɣres, axaṭer ḥemmleɣ tafsut, ɣef wannect-agi i ssawaleɣ i yiman-iw Tajeǧǧigt n Meɣres. Ula d ijeǧǧigen ttilin di Meɣres i d-tteffɣen. Cebḥen. Cebḥen mliḥ. Allah ibarek, ula kemmini tacebḥant. Lameɛna ass-agi mačči concours de beauté, ass-agi d isefra, d taẓuri. Aql-aneɣ. Aql-aɣ dagi di rreḥba n yidlisen, deg At Wasif. Allah ibarek, aṭas n imyura i d-yerzan, aṭas n imedyazen. Nesɛedda taswiɛt igerrzen. Kemmini teqqareḍ di tmaziɣt? Qqareɣ tamaziɣt di tesdawit n Lmulud At Mɛemmer, tasekla, plus exactement. Lameɛna truḥeḍ s isefra. Ruḥeɣ s isefra, mi lliɣ d tameẓyant ttaruɣ. Ḥemmleɣ ad aruɣ isefra. Ḥemmleɣ ad d-ssegziɣ iḥulfan-inu. Acu iḥulfan ayɣef tettaruḍ? Lemḥibba, neɣ tayri, neɣ iɣeblan n yemdanen, neɣ ayen yeɛnan tasertit, neɣ ɣef wacu? Nekkini ttaruɣ ɣef tayri. Déjà, ulac amedyaz ur yettarun ara ɣef tayri. Ula d temẓi ttaruɣ ɣef tayri. D tidet. Ttaruɣ daɣen ɣef wayen yeɛnan timetti. Yal mi ara waliɣ taɣawsa ur yi-d-teɛǧib ara di tmetti, ilaq ad aruɣ fell-as. Ad nruḥ ɣer tayri. Asefru. Tayri. Yerbeḥ. Alors, asefru-agi semmaɣ-as Tayri n temẓi. Amek ara s-nsemmiɣ? Ma d tayri neɣ d aḥemmel? Acu ara d-nini, nteddu allaɣ yehmel, nemyeḥmal xas akkenni, ur neẓri amek ara tkemmel. Tayri tecba di tzizwit, tesɛa tamemt tisuqas. Akken ay telha ay diri-tt, tgezzem deg-neɣ am lemwas. Yella ṣṣbeḥ tella tmeddit, yiwwas kan ad d-tban taggara-s. Tikwal ad nemyeḥmal, tikwal ad nemserfu, tikwal ad nemlal, tikwal ad nesseḥḍar-d beṭṭu. Yella melmi ad neḍs deg uzal, deg yiḍ daɣen la nettru. Qqaren abujad di tayri, akkagi i d aɣ-teḍra. Nedda di lebɣi i lebɣi, nebɣa jmiɛ ad nkemmel azekka. Nebɣa akken ara nili, gar-aneɣ ad tzad lemḥibba. Tayri n temẓi akkagi, deg ul ay tezdeɣ i lebda. Ahat ad tdum tayri, ad tettnerni ur tkeffu ara, neɣ ad tuɣal d yir tayri, ad d-teqqim i umdan d ccama. D tagi d tayri n temẓi, init-iyi-d anwa ur tḥuza ara. D tagi d tayri n temẓi, init-iyi-d anwa ur tḥuza ara. Tanemmirt. Asmi tebdiḍ isefra, ɣef wacu asefru amezwaru i t-id-iwiḍ? Asefru amezwaru, asmi bdiɣ ttaruɣ déjà yakan, lliɣ ttaruɣ s tutlayt taɛrabt. Asefru-inu amezwaru, uriɣ-t ɣef uselmad, lmuɛallim. Tmuddeḍ-t i ccix-nnem, iwala-t, neɣ mumi? Muddeɣ-t i ccix-inu n tutlayt taɛrabt. Iɛǧeb-as aṭas, yenna-yi-d kemmel, tesɛiḍ imal deg wayen yeɛnan tamedyazt, di tira. Asmi tuɣaleḍ ɣer tmedyazt s teqbaylit, asefru amezwaru, wi s-islan? Asmi uɣaleɣ ɣer tmedyazt s teqbaylit, asefru amezwaru, slan-as les amis-inu, timeddukal-iw, iɛǧeb-asent s waṭas. Nekk daɣen di teqbaylit i ufiɣ iman-iw. Bṣaḥ timeddukal-im ad kem-ttcekkarent ɣas ur tent-yeɛjib ara lḥal, am din i tilha, neɣ ala? Akka, nutenti yeɛǧeb-asent-id. Après ur ẓriɣ ara. Ayen yellan deg wulawen ur ẓriɣ ara. Sina kemmini, asmi sent-yeɛjeb, d ayen i kem-yeǧǧan ad ternuḍ ad txedmeḍ isefra. Mačči kan d annect-agi, si zik ssarameɣ ad iliɣ d tamyarut. Si zik ḥemmleɣ ad aruɣ, si zik ḥemmleɣ tamaziɣt. Bɣiɣ ad d-ǧǧeɣ isem-iw di taɣult-agi. Yemma-m, tsell-am? Yemma tsell-iyi, dɣa ssawḍeɣ-as sslam d ameqqran, yemma akked baba. D nutni i yi-d-ittaken tabɣest akken ad kemmleɣ ɣer zdat. Voilà, ad sen-iniɣ lxir-nwen d ameqqran. Yemma-m txeddem isefra, neɣ jida-m, neɣ timɣarin? Ay tamneḍ, ulac anwa i sɛiɣ di twacult-iw yessefruy ḥala nekkini. Ffɣeɣ-d différente. Mais tesɛam timɣarin dinna, n lǧiran? Nesɛa timɣarin. Ma la yili tefkiḍ-asent-id isefra, d acu m-qqarent timɣarin iḥemmlen isefra? Qqarent-id am yeɛfu Rebbi, teɛǧeb-asent wayen i ttaruɣ. Dɣa kemmini, d ayen ara m-d-ifken tabɣest, ad ternuḍ. Acḥal tura n tektabin i d-tessufɣeḍ? Pour le moment, ssufɣeɣ-d kan adlis-agi-ni, Agerruj. Agerruj. Mazal la d-ileḥḥu wejdid. Mazal la d-ileḥḥu wejdid, ncallah, ça sera un CD n yisefra. Voilà. Tanemmirt. Tanemmirt.